Agsubsubli di kang runaan adamag. Dinadael lagi di kamang ti Police Regional Office Cordillera ti 1.6 million pesos agatad ti marijuana plants iti nagsina a marijuana eradication iti probinsya ti Benguet. Bayat anak mag ti dua a drug personalities iti Baguio City kan Ijay Kalinga. Iti munisipyo ti Kibungan kan Bakun iti probinsya ti Benguet nadadael ti 5,600 fully grown marijuana plants kan 4,000 grams si dried marijuana leaves nga daan fruiting tops nga gatad iti 1.6 million pesos. Agtultulo iti investigasyon ti pulisya tapno mabigbig dagiti individual anang himula kadagitoy. Iti Kalinga, nakambag ti 43 anyos a lalaki kalpasan anak kumpiskar ken kuana ti talo a sachet ti maatap a shabu nga gatad iti 13,600 pesos baban iti bilag ti search warrant. Kabayatan na iti Baguio City nakambagmat ti babae nga agtawan iti 46 baban iti bilag ti warrant of arrest gapo iti panaglapsing na iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iti agdama adda iti kustodiya ti tunggal operating unit dagiti suspect kabayatan amay sagsagana ti panakaipila ti formal a reklamo kontra kadakwada.